Mbev jaax Diêm mỗi cơ sở mua la'bieiv Laauc hnyangx Diêm deic-bung saengv doanh nghiệp tư nhân Châu Hậu Diêm chiến binh xã Tràng Định Uyển mỗi hnyangx muoqv oix duqv jangx 10 cin tiqv khối la'bieiv. Ih zanc morc maaih faatv 20 laanh mienh chầu công, 1400 duqv ký hợp đồng ndaauv hnoi, đóng caux gauh horngc bảo hiểm. Diêm jiex hnyangx guiex ga'nyiec sic dorh maaih chầu nyanc, tăng doanh siou gapv siou nhập bun mienh chầu công. Doanh nghiệp sic janx quan tâm gapv chầu longc kongc sic baengh orn chầu công, bungx simv jiex mbiuz. Beiv naaiv mbev jaax Diêm mỗi hiemc sic jingh horngh dauh. Doanh nghiệp jienv mbuo sic zanc maaih hnyouv doic mangc goux bun gorx-nzoux công nhân zoux gong duqv đảm bảo baengh orn nyetv yiem gorx-nzoux zoux nyanc. Guiex naaic mangc goux mienh qaqv bun công nhân mbev maaih gaux chất dinh dưỡng. Gapv tiêu chí baengh orn vệ sinh chầu công bungx simv jiex mbiuz mbev jingh, công ty cổ phần Great Good ngành nghề kinh doanh mbev chầu sitv da'mouc huox maaih buoz-hiuc Diêm Đồng Tân xã Hiuv Lũng Uyển, sic zanc tổ chức vệ sinh công nghiệp tị kỳ, buov goux máy móc liuz simv mutv baengh orn, dorngc chầu nyanc nzengc maaih biển báo, quy chế sửa lỏng máy móc. Công ty Diêm mbuo jai daaih taux liepc kaux jei, dorh sietv gorqv kongc sic hnangv, kaax mangc qaqv bun mienh chầu công, gapv diuc bang zôn khẩu hiệu chầu ganh haaix kongc sic. Phòng đã tham mưu bun dorh dauh uyển dorh dauh dorh sietv gorqv sou nyouz dorh mbuoqc doanh nghiệp zoux ganh kongc sic vệ sinh baengh orn zoux gong, yiem khăn leiz đơn vị, khăn kiểm tra, khăn mangc setv trang bị bảo hộ zoux gong gapv tổ chức huấn luyện định kỳ. Ei báo cáo wuov Sở Lao động Thương binh gapv xã hội, ih zanc lomh Lạng Sơn saengv maaih 39,3 doanh nghiệp đang chầu nyanc, maaih faatv 0,9 laanh mienh chầu công, Diêm naaic maaih faatv 6000 dauh mienh chầu công chầu sic hniev hoic taux mienh qaqv. Liuz đảm bảo baengh orn vệ sinh chầu công Diêm gorqv doanh nghiệp, gorqv cơ sở chầu nyanc kinh doanh Diêm deic-bung saengv, Sở đã jaa đảng tham mưu gapv Ủy ban nhân dân saengv dorh sietv lập sic gorqv sou nyouz dorh dauh nzuonx kongc sic đảm bảo baengh orn vệ sinh chầu công, gapv doic gorqv đơn vị linh louh tổ chức dorh mbuoqc huấn luyện baengh orn vệ sinh chầu công bun gorqv đơn vị doanh nghiệp Diêm deic-bung saengv. Dongh naaic gapv doic gorqv đơn vị linh louh njaaux mbuoqc kiểm tra giám sát gorqv doanh nghiệp chầu ganh gorqv quy định nzuonx hợp đồng chầu công, nội quy chầu công. Ih zanc buonv mienh lorqc zuqc COVID-19 daaih maiv maaih camv, sic chầu nyanc kinh doanh maiv orn dingc, gapv mueiz ảnh hưởng mienh chầu công nei khi nghỉ chầu sic, jai mbev jaax Diêm jiex gorx-nzoux chầu mutv orn dingc, Diêm mueiz ziouc chầu nyanc. Chính weic naaic mienh chầu công gapv jouv sửa longc mienh chầu công zuqc dorh mbuoqc hinv hơn. Liuz tăng thêm kongc sic đảm bảo baengh orn vệ sinh chầu công Diêm deic-bung saengv, Ủy ban nhân dân Lạng Sơn saengv đã taux liepc kaux jei dorh sietv haaix kongc sic nzuonx baengh orn vệ sinh chầu công ganh norm buoz-hiuc, tăng thêm gorqv kaux jei giảm nzieqc mutv baengh orn vệ sinh chầu công, dorh hnangv wuov ginc chầu công Diêm dorngc chầu sic gaeqv jienv dịch COVID-19. Chầu ganh hinv kongc sic dorh mbuoqc dorh sietv gorqv leiz jingh kongc sic ndorqc liuz bungx simv dorh naanc chầu công, bangc buonc simv sietv dorh naanc chầu công, đảm bảo sự ổn định, gapv dorh maaih jienv bieqc Diêm kongc sic chầu nyanc kinh doanh.